Jotono dibor kaham. Chwng tini chini Tulasikor Agri Sub Division bai luajijak. O Tulasikor amchaini Chetwang Community Hall nogo Viksit Krishi Sankalp Abhiyan no twiwi kaisa kotor songchajak panda. Chini tinini o pandao narwai okra tei tinini o pandano chengsawi rinai chini borom gwnang Forest Minister Sir Animesh Debbarma no ang ani puilano khulumung tei tinini o pandao phai manjak phaiman bagwi paiphlaiya hambai yapharo. Narwai wngwi phai manjak phaijak chini ADC haphangni borom gwnang EM Sir Ananta Debbarma no bo ang puilano ani khulumung yapharo tei tinini o pandao phai manjak phaimani bagwi paiphlaiya hambai yapharo. Narwai wngwi phai manjak phainai chini Khowai Zonal Development Committee ni borom gwnang Chairman Sir Bishu Debbarma, Vice Chairman chini Sir Khogesh Debbarma, tei obono karwibo chini narwai wngwi phai manjak phaijak Khowai District ni Deputy Director Horticulture wngwi chini sir, tai chini Khowai District ni Deputy Director Agriculture ni wngwi sir song phai sokphaijak. Oboni yagulo bo chini o moncho o achukjak chini social worker, belai activities, chini da Rajesh, tei joto ang kaisa kaisa bumung sana thangliya, tei joto chini moncho o achukjak joto borom gwnang chini social workers rokno ang hambai yapharo. Tei obono karwi tinini o je pandano charwi tisanai joto chini hukbar khlainai ba krishok khlainai rokno ang paiphlai hambai yapharo. Panda painani swkang ani ang ekta kok sanai oro. Chwng hukbar khainani ba chwng krishi khlainani hwnkha khe main chini sob theke chwng twi nango. Chwng chini o Tulasikor Agri Sub Division ni bisingtwi chwng hukbar khainani bagwi norok resolution riwi mano. Norok je resolution rimani chini agriculture superintendent chini SA tei ang soho khlaiwi proposal riwi chwng oro water resource chwng a resolution o chwng pathogwi mano. Ebong chini sir bo swkang je Korangisoro kaisa program kha, a program o bo niji kok sajak je water resource ni a je executive engineer phaikhe bo direct kok salaijak. Bo chini o Asarambari ni bagwi twi ni bagwi bo jotesto chesta khlainai. Oboni bagwi ang sana muchungo, ang agi bo kokno sakha bar bar chini Tulasikor Agri Sub Division ni bagwi je 15 kani, 20 kani, ba 40 kani, 50 kani, ba 100 kani, 150 kani ni bising twiwi nini deep tubewell, mini deep tubewell ebong LI pump soho chwng proposal chini active pathok mango. Chwng hukbar jodi no jodi khai tongkha twi nango, twi ni bagwi norok apply khaikhe belai chanai. Ang tei bisi kok saliya, omswk kok samung sawino ani kok orono mwthaksino tei tini ni panda bo orono mwthaksino.